pour ça que tu voyages aussi, tu fais le tour du monde. Pour moi, tu cherches à être compris, tu cherches des gens qui te ressemblent, tu te sens incompris. Et je pense que tu te sens différent. This is not real. It's just a dream. Please, please, wake up. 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 Hello, handsome. What a day, dude. You look lonely. I can fix that. Un jour j'ai rencontré Hera et depuis je vous emmerde. Je suis rentré dans vos routines, parti en courant d'air. Maintenant je vais boire tout le voyage jusqu'au bout de la nuit. Effacer les mirages, apprécier le goût de la vie. Un jour j'ai rencontré Hera et depuis je vous emmerde. Je suis rentré dans vos routines, parti en courant d'air. Maintenant je vais boire tout le voyage jusqu'au bout de la nuit. Effacer les mirages, apprécier le goût de la vie. Prendre juste un sac et pas de bagages en soute. Aujourd'hui j'ai les idées claires, je me cache, je laisse pas l'âme dans le flou. Une fois la tour Eiffel derrière moi, j'avoue, j'ai commencé à douter. Paris on se retrouvera sans doute, personne n'a pris ma foi. Alors je brise les codes à vive allure, je pisse droit. Mes voyages jamais soumis à vos dictatures. Mes nuages sont indolores depuis que je sais où je vais. Puisque la vie vaut de l'or, expliquez-moi le sang dans les CJD. J'ai l'impression que là où je respire, d'autres meurent étouffés. J'ignore où se trouve le cimetière de la jeunesse et miroir. Excuse-toi de me créer des chaînes, je suis pas rancunier. Hera, sa cigarette diffuse et on part en fumée. Un jour j'ai rencontré Hera et depuis je vous emmerde. Je suis rentré dans vos routines, parti en courant d'air. Maintenant je vais boire tout le voyage jusqu'au bout de la nuit. Effacer les mirages, apprécier le goût de la vie. Un jour j'ai rencontré Hera et depuis je vous emmerde. Je suis rentré dans vos routines, parti en courant d'air. Maintenant je vais boire tout le voyage jusqu'au bout de la nuit. Effacer les mirages, apprécier le goût de la vie. Tout voyage a un début, mais le tien n'a pas de fin. Il se poursuit à l'infini. Tu es ici pour que mon voyage se termine enfin. La vie est un labyrinthe. Certaines personnes y errent jusqu'à leur mort, à la recherche d'une issue. Mais il n'y a qu'un seul chemin, qui s'enfonce de plus en plus. Ce n'est qu'une fois qu'on a atteint le centre qu'on comprend. La mort est incompréhensible, mais il est possible de se réconcilier avec elle. Tout a commencé où? C'est parti d'où? Dans le passé? Dans le futur? Qui peut dire où ça a commencé? Serons-nous un jour à même de connaître l'origine de chaque chose? Ou y a-t-il une origine avant cela? Et encore avant? Et avant celle-là? Le début et la fin existent-ils? Ou est-ce que tout est lié par une boucle sans fin? Et début et fin ne seraient que deux termes distincts pour désigner le même instant. Parfois quand je marche dans la rue, avec mes écouteurs la plupart du temps, où que ce soit, ça peut être n'importe où. J'ai parfois l'impression qu'on m'appelle. J'entends mon prénom. Mais évidemment, il n'y a jamais personne. Comme si j'étais fou.
Alors qu'est-ce que la folie? C'est devenu tellement banal d'appeler fou quelqu'un dont l'on ne comprend pas les agissements. Il suffit d'écouter les infos pour ne pas être d'accord avec autrui et de lui mettre une étiquette ou de le qualifier de la sorte. Parfois quand je regarde les infos ou que j'écoute les autres, je me demande si nous vivons dans le même monde. De base, la définition de la folie, c'est un état psychologique qui laisse des traces. Ça peut commencer jeune et s'exprimer par différents facteurs. Il existe certaines voies pour y faire face et l'identifier. Mais c'est la plupart du temps un état qui va être représenté par la marginalité, l'anormalité et l'irrespect des règles sociales établies. Ainsi, pour d'autres cultures, nos codes et agissements pourraient sembler fous. Enfin, la folie pourrait être héréditaire et il en existerait plusieurs types. Est-ce que certains troubles de la personnalité pourraient y être liés? Qu'arriverait-il à quelqu'un de profondément pacifique et relativement marginal qui aurait en lui plusieurs troubles liés à la folie? Avais-je eu raison de partir? De partir sans but, d'agir à l'encontre de ce que voudrait la société de moi? Que laissais-je réellement derrière moi? Est-ce que le fait de partir sous prétexte que j'avais trouvé une simple carte postale ne me faisait pas agir aux yeux de certains comme un fou, comme si ce n'était pas une raison assez valable à leurs yeux? Je n'ai jamais eu vraiment l'impression d'avoir un chez moi, d'avoir une maison à moi. Même quand j'étais chez mes parents, par exemple, j'avais plutôt l'impression d'être chez eux. Et même quand je suis parti vivre dans d'autres villes, j'avais pas le sentiment que c'était vraiment chez moi. C'était pas suffisant. À mes yeux, c'était temporaire. Comme si je n'avais pas de maison. Je me demande si un jour je serai à ma place. Pourquoi est-ce que je faisais ce rêve d'un carré bleu à 6h16? Pourquoi avais-je l'impression de me réveiller d'un rêve comme si je sortais de l'eau? Et pourquoi avais-je reçu une carte du Panama? Voilà donc les questions qui tournaient en boucle dans mon esprit. J'étais donc arrivé au Panama sans trop savoir quoi y faire. Je ne savais pas par quoi commencer, que faire, ni où aller. Mais je sentais que tout mon corps s'embrasait. Comme si j'avais attendu cette aventure depuis longtemps, presque depuis toujours. Comme si j'entendais une petite voix intérieure qui me disait de brûler. Alors c'est ce que j'ai commencé à faire. Dans les parcs, je vois les saisons qui changent, mais pas nos états d'esprit. On regarde les feuilles mortes, et pour les souvenirs, il suffit pas d'une nuit. Allume une bougie pour nos conneries faites dans le square. Tu l'éteindras une fois confronté au marché de l'emploi. Souvent l'amour guide les pas, mais le manque d'argent tue les âmes. L'espoir s'enfuit dans la fumée noire. Et comme tous les autres, je suis tout sauf basique, évasif. Je rêve de tour du monde avec mes Reebok classiques. On crève dans mon asile, t'entends les bombes dans Paris. La main sur la poitrine, je rêve de couplets magiques. J'espère être sur mon chemin, y'a les miens qui s'agitent. Je crois que certains ont croisé le bonheur sans se douter qu'il part vite. Il y a pas la vie sans la mort, mis à mort. Mais comment te dire qu'elle me tue et que c'est pire encore? Brûle, brûle, sens-tu nos consciences qui brûlent, brûlent autour de nous? Et quand on brûle, brûle, sens-tu ces absences qui brûlent, brûlent, nous les fous? Et
Et toi qui brûle, sens-tu nos consciences qui brûlent autour de nous. Et moi qui brûle, je sens la défiance qui brûle jusqu'au bout. J'ai vu dans un pote qui dégueule la vie qu'il fallait voir plus loin que son mélange, vodka, Red Bull et ecstasy. Canaliser mes émotions quand je me laisse guider par mes élans de folie. Quand toute ma vie devient trop sombre, bloqué dans mon lit. La lune a ses nuages, ma réflexion a ses défauts. Elle peut être mirage dans mes nuits quand je me lève tôt. Il y a pas la vie sans la mort, mi à mort. Mais comment te dire qu'elle me tue et que c'est pire encore. Brûle, sens-tu nos consciences qui brûlent autour de nous. Et quand on brûle, sens-tu ces absences qui brûlent nous les fous. Et toi qui brûle, sens-tu nos consciences qui brûlent autour de nous. Et moi qui brûle, je sens la défiance qui brûle jusqu'au bout. Un miroir brisé, des poèmes qui brûlent, mon corps qui hurle encore et encore. La peau tigrée, mes pensées qui fusent, je cherche à m'endormir encore et encore. Un miroir brisé, des poèmes qui brûlent, mon corps qui hurle encore et encore. J'ai toujours le cerveau qui fume, mais j'essaie de m'en sortir, même si je m'attends au pire. J'avais aucune réponse à mes questions. Je ne savais pas quel remède pouvait m'aider à me sortir de ma folie, à m'apaiser, mais en la laissant me consumer et en arrêtant de chercher une raison, je me suis mis à me déplacer. J'ai renoué avec un rêve d'enfant que j'avais qui était de découvrir le monde. C'était l'occasion, et c'est ainsi que sans crainte, sans chercher à savoir où et pourquoi, j'ai suivi ma folie, et j'ai avancé. Et comme un pyromane qui brûle tout, moi, la terre, je la dévore. Combien ont pris les paradis artificiels pour tremplin? Je cherche à combler le vide, ouais, évacuer le trop-plein. Je fais que culpabiliser en regardant ce temps de chien. Je rêve d'être sourd, plus entendre aboyer mes frangins. Chaque jour la même rengaine, j'en veux à la terre entière. J'ai ce manque d'oxygène qui me fait angoisser. On devient des solitaires, drogués au somnifère. Je reste un sortilège, un esprit indompté. Avant d'essayer de combattre les autres, bats-toi. Contre toi et toi seulement, bats-toi. Contre vents et marées, c'est plus possible. Personne peut nous empêcher de sortir de notre chrysalide. Je compte bouffer le monde avant que le monde me bouffe. Partir loin, seul au milieu de la route, j'étouffe. Traverser les mers, avancer coûte que coûte, dévorer la terre. Je compte bouffer le monde avant que le monde me bouffe. Partir loin, seul au milieu de la route, j'étouffe. Traverser les mers, avancer coûte que coûte, dévorer la terre. Faut être plus fort que les murs qui se construisent autour de nous, près des fous. Pervertis par l'idée de faire des sous, je les vois douter. De janvier à août, sous écrou, tout s'écroule. La seule prison dont on s'échappe pas est cérébrale. Et c'est alors qu'étrangement, je me suis rapproché naturellement de l'eau. J'avais quitté les grandes villes pour me rapprocher de l'élément contraire à celui qui jaillissait de moi. Comme si la nature et moi devions nous retrouver dans un point d'équilibre entre le feu de ma folie et l'eau, cet élément qui pouvait si facilement me calmer à son contact. Une partie de moi a toujours été un peu impulsive, dans l'excès. J'ai souvent été désobéissant, cherchant à vouloir comprendre et remettre en question ce qui semblait pour certains être comme une vérité universelle, tandis que pour moi, elle était tout autre. Ce qui accentuait ma différence vis-à-vis des autres semblait être parfois le fruit de l'incompréhension de ces derniers vis-à-vis de mes actions et réactions ou de mon point de vue. Je me demandais donc comment pouvons-nous, aux yeux d'une majorité, affirmer nos décisions qui peuvent sembler pour certains égoïstes par exemple. Si la majorité pense d'une manière et que selon eux elle est la voie de la raison, que suis-je à leurs yeux si je décide de ne pas la suivre? Étais-je donc potentiellement différent, spécial, à part, marginal ou fou? Était-il donc possible et sain de s'auto-légitimer? La société accepte-t-elle que nous soyons à l'origine de nos propres croyances dès lors que nous ne perturbons pas l'ordre établi? Aussi injustement établi puisse-t-il être aux yeux d'une minorité? Toutes ces questions autour de la légitimité, du conformisme, de l'obéissance me firent penser à l'expérience de Milgram et parallèlement à celle de H. Ce que je comprenais,
c'est que nous pouvions suivre la société dans laquelle nous naissons sans la remettre en question, ou bien nous pouvons nous confronter à des avis extérieurs à celle-ci, ou bien même divergents en son sein même et ainsi développer notre esprit critique. Et qu'en fonction de notre prise de conscience, la société considérera soit que nous sommes des êtres de raison, soit que nous sommes tombés dans la folie. Peut-être que c'était pas moi qui étais fou. Peut-être que c'était ce monde qui était malade. Était-il possible d'atteindre un état de folie socialement acceptable ? Combien de fois m'a-t-on qualifié de fou dès lors qu'on ne me comprenait pas ? En embrassant totalement mes envies, j'avais l'impression d'agir aux antipodes de ce que la société pouvait attendre de moi, comme si je ne respectais pas le schéma classique de vie que la plupart des gens souhaitaient mener. Et même si la folie peut parfois être douce et entendable, il était pour certains difficile de comprendre d'où venait ce besoin d'agir de la sorte. Et même moi, je l'ignorais. Pourtant, j'étais convaincu qu'en suivant une discipline de pensée et une éthique morale dans mes agissements, il m'était possible de vivre comme un fou au milieu de mes semblables. Passer inaperçu, être accepté, car je n'interférais pas avec la liberté d'autrui. Car paraît-il que la liberté des uns s'arrête où commence celle des autres. Aujourd'hui, je crois qu'il en va de même pour la folie. Pouvais-je agir donc comme bon me semble, et l'autarcie était-elle au final la solution si jamais ma manière de concevoir et percevoir le monde ne coïncidait pas avec la majorité? Je suis convaincu qu'un fou n'est pas nécessairement toujours dans le faux. Que connaissons-nous vraiment de ce qu'est le réel? De ce que signifie connaître la vérité, si les concepts de réalité et de vérité existent de manière universelle évidemment. Ne sommes-nous pas tous un peu fous aux yeux des autres, que ce soit pour une autre culture, pour des gens avec une autre conception du langage par exemple? Nos actions et réactions lors de certaines discussions peuvent-elles être à l'origine d'un rire ou susciter la curiosité, la peur chez quelqu'un qui parle une autre langue ou qui est sourde par exemple? La question n'est pas d'accepter la folie, mais de comprendre ce qui nous a menés à elle. Je me demande parfois si nous n'avons pas tous perdu la tête quand j'observe ce que nous faisons du monde, de ce qui nous entoure, ou de ce que nous faisons vivre aux autres espèces, à la nôtre, ainsi qu'à nous-mêmes. Je ne savais pas expliquer ce qui alimentait mes démons. Ils étaient là en moi, autour de moi, ils parasitaient le ciel qui m'entoure. Et je ne savais pas expliquer leur présence à ce stade, ni même vraiment les identifier. Mais ils étaient là, se cachant de moins en moins, comme s'ils devenaient des nuages parasitant le ciel, et je crois que leur présence m'aidait à faire de moi un homme. À nos démons devenus nuages qui parasitent le ciel, aux promesses qui fondent comme neige au soleil, aux projets qui tombent avec les feuilles mortes en automne. J'aimerais vous dire merci de faire de moi un homme. Mourir demain ne me fait pas peur, souvent le bonheur me paraît étrange. Je veux le fric de Paris Hilton, cracher ma rage, agresser l'ange qui me protège des addictions. Quand je croise tous ces mannequins, des soirées douces et des nuits folles, on embrasse princesse et tapin. Que reste-t-il de l'enfance, des fantasmes et des rêves à 25 ans? Tout me rembarre, je m'enferme chez moi, n'est-ce pas navrant? J'attrape des moments de vie en plein vol, ici tout va trop vite. On déconne à peine remis d'hier, je vois le soleil s'assombrir. Chacun essaye de trouver son rythme, cherche une façon d'ôter ses chaînes. Le nos futurs laisse des séquelles, on s'accroche au peu qu'on a, dépense nos euros, nos dollars. Les gens heureux manquent d'ambition, donc j'amènerai mes peines dans l'au-delà. À nos démons devenus nuages qui parasitent le ciel, aux promesses qui fondent comme neige au soleil, aux projets qui tombent avec les feuilles mortes en automne. J'aimerais vous dire merci de faire de moi un homme. À nos démons devenus nuages qui parasitent le ciel, aux promesses qui fondent comme neige au soleil, aux projets qui tombent avec les feuilles mortes en automne. J'aimerais vous dire merci de faire de moi un homme. J'ai voulu de l'eau pour mon arbre et du vent pour ma fleur. J'ai eu du vin avec le diable, désespéré et envoûteur. Cherche à partir en douceur, loin de la désolation d'un monde conscient où les enfants pensent qu'à être proprio avant 30 ans. Les liens perdus nous détruisent, nos actes n'ont pas toujours de complices. Nos cicatrices sont proches de Marina Abramovic. Se confronter à ses rêves est parfois source de déconvenus. Mais j'aime la vie et quand on aime on ne compte plus. À nos démons devenus nuages qui parasitent le ciel, aux promesses qui fondent comme neige au soleil, aux projets qui tombent avec les feuilles mortes en automne. J'aimerais vous dire merci de faire de moi un homme. À nos démons devenus nuages qui parasitent le ciel, aux promesses qui fondent comme neige au soleil,
Au projet qui tombe avec l'effet mort en automne. J'aimerais vous dire merci de faire de moi un homme. Porte encore ma voix aux nuits étranges où je vengeais mon cœur ensemble. Maintenant tout a changé, j'appartiens au secret des femmes qui trompent des corps sanglants depuis sur mes matins. Un voile gris recouvre Paris et les grands ensembles. Laisse-moi où les gens qui changent, que je vais assouvir mes envies d'une autre langue, d'un nouveau dieu, d'un drapeau sans pays. Y a-t-il une vie avant la mort, loin des comas éthyliques, la tête entre Moscou et New York, cherche un bon équilibre. À nos démons devenus nuages qui parasitent le ciel, aux promesses qui fondent comme neige au soleil. Au projet qui tombe avec les feuilles mortes en automne. J'aimerais vous dire merci de faire de moi un homme. À nos démons devenus nuages qui parasitent le ciel, aux promesses qui fondent comme neige au soleil. Au projet qui tombe avec les feuilles mortes en automne. J'aimerais vous dire merci de faire de moi un homme. Et c'est enfin une fois que j'avais apaisé mes élans de folie au bord de l'eau et que je visualisais les nuages comme des démons parasitant mon ciel, que j'ai décidé d'aller dans les montagnes du Panama afin d'aller à leur rencontre. J'ai toujours aimé les couchers de soleil, parce que j'ai toujours aimé la nuit. Quand mes démons ne parasitent plus le ciel, comme si c'était le seul moment où je pouvais réellement laisser éclater ma folie à l'abri des regards. La nuit, c'est comme s'il y avait un monstre sous mon lit, avec qui je cohabitais, et qui se nourrissait de mes pensées et de ma folie. Mais il était temps d'allumer la lumière, de lui chuchoter tu dors, et d'aller parler de la lune au soleil. Paraît-il que les levées de soleil sont encore plus beaux que les couchers. Alors au lieu de m'abandonner à ma folie seulement la nuit tombée, je m'abandonnerai aussi à elle, dès que le jour se lève. Alors j'arrête, promis j'arrête, d'idéaliser l'obscurité. Tout commence par une chance, puis une rencontre qui crée une nouvelle routine. C'est une étoile qui scintille, seulement dans ta rétine. Un drame qui te montre que t'es bien vivant comme le décès de Khalil. Et l'onde brûle autour de nous et dans le cœur de nos familles. Mes amis font leur vie, parfois si loin de la mienne. L'amour apparaît, disparaît entre deux larmes de Jack Daniels. Nos petits démons nous poursuivent, je lis une lettre qui sort de prison. On parle de l'amertume qui s'échange dans les coursives. Le manque entraîne la réflexion, on cherche la lumière, mais y a de l'espoir. Fini les déceptions sous forme de prière. Et toi t'es là, t'as rien demandé, mais je ferai n'importe quoi pour te voir changer le monde à mes côtés. On prend des risques, on chasse les doutes quand on assemble le corps. Il fait froid dehors, j'hésite à rentrer chez moi, j'ai la bouche pleine de tort. Mes nuits sont courtes et je cours après l'effort. Être dans l'action pour pas penser, moi la terre je la dévore. J'arrête, promis j'arrête d'idéaliser l'obscurité. Promis j'arrête de voir mes pensées noires, noires brûlées. J'arrête, ah ouais j'arrête, je te promets j'arrête. J'envoie tout foutre en l'air, je pollue mon propre ciel. Paris est devenu mon désert quand mon cœur saigne. Entouré d'inconnus, finalement on se sent moins seul. Mes yeux sont toujours étincelles, l'amour échoue dans des ruelles. Faut tenir le rythme entre voyage et illusion. Drogue, durée, séduction, expérience et sensation. On se perd et on se retrouve, entraîne nos corps près des cimetières. Les regrets nous entassons alors qu'on cherche à fuir hier. Réussir une chose au détriment d'une autre c'est compliqué. Mais la vie c'est des choix, l'espoir renaît dans le gaz d'un briquet. Rallumer des rêves qui auraient pu finir ensemble. Communiquer nos morts vedettes et dire qu'on pourrait vivre ensemble. Les vendredis noirs et dimanches sans m'envoient dans une autre dimension. Solitude profonde et mélodies dansantes. Horrible brume d'automne dans une ville bien trop belle, où les cœurs sont devenus bornes, où les bouches s'entremêlent. J'arrête, promis j'arrête d'idéaliser l'obscurité. Promis j'arrête de voir mes pensées noires, noires brûlées. J'arrête, ah ouais j'arrête, je te promets j'arrête. En redescendant de ma montagne, j'avais donc compris qu'être fou, c'était ma protection du réel. C'était ma manière d'exprimer mon point de vue. J'étais loin de tout, sans rien, sans repère, et elle m'aidait à me surpasser, à dépasser mes limites. Elle avait mis en lumière le fait que j'étais entouré de démons, et que même si je n'arrivais pas à les identifier pour le moment, j'avais conscience de leur présence. Et il était peut-être temps d'écouter ce qu'ils avaient à me dire de moi-même, eux, qui gravitaient depuis si longtemps autour de moi. Alors j'ai décidé de prêter l'oreille et d'écouter leur voix dans ma tête. Que ce soit de jour ou de nuit,
Je les laisserais s'exprimer librement tant qu'ils respecteraient un code moral et éthique pacifiste que j'avais établi comme un contrat avec moi-même dans l'unique but de me délivrer, en les délivrant eux, sans faire de mal à personne, loin, à l'autre bout du monde. Et c'est ainsi que mes démons ont commencé à s'exprimer. Say baby, what you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine in a robe. I look too good to be alone. My house clean, my pool warm. Just shake smooth like a newborn. We should be dancing, romancing in the east wing and the west wing of this mansion. What's happening? I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you're trying to lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl. I'ma leave the door open. Let you Les montagnes m'avaient appris à accepter que j'étais différent, marginal, à contre-courant, fou, et que c'était ok. La folie m'apparaissait donc comme être le refuge de mes démons, et qu'ils étaient là pour une bonne raison. Et c'est dans cet état d'esprit que j'ai trouvé une seconde lettre sur mon lit, cette fois avec un fil rouge et un mot. D'un côté avec écrit « Bienvenue dans le projet Nos Futurs » et de l'autre un lien. En suivant ce dernier, j'ai trouvé une route à suivre. Quelqu'un avait pris pour moi des billets de bus pour rejoindre le Costa Rica. Mais qui cela pouvait-il bien être? Que me voulait-il? Que pouvait bien être ce projet? Je n'avais rien de prévu si ce n'est continuer d'errer sans raison, accompagné de ma folie. Alors pourquoi pas? Et peut-être que je trouverai cette personne et qu'elle pourra m'aider. Alors j'ai fait mes affaires et j'ai repris la route. Tout en faisant mon sac, de nouvelles interrogations venaient cependant m'envahir. Je savais que sans repère, je n'avais que ma folie à laquelle me raccrocher, et que mes démons avaient quelque chose à m'enseigner. Mais je me demandais ce qui les nourrissait. Allais-je enfin comprendre contre quoi je lutte? Devait-il y avoir un remède? Que me réservait le futur? Salut le futur. On est au Costa Rica. Tu penses vraiment qu'il va nous mener jusqu'à lui? Aucune idée, mais il faut continuer la mission. Je vais envoyer un message.